Fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Namibíu var handtekinn í dag vegna Samherjamálsins og handtöku tilskipun gefin út á hendur svokölluðum hákörlum. Yfirmaður namibísku spillingarlögreglunnar treystir á liðsinni íslenskra yfirvalda til að ná tali af stjórnendum Samherja. Fjöldi fólks kom saman til mótmælafundar á Austurvelli í dag. Kröfur fundarins voru að sjávarútvegsráðherra segði af sér, ný stjórnarskrá yrði lögfest og að arður af nýtingu auðlinda renni í sjóði almennings. Grunnur að sátt sjávarútvegsins felst í takmörkunum á kvótaúthlutun, þetta segir samgönguráðherra, en sjálfstæðisflokkurinn hafi stöðvað frumvarp hans þess efnis fyrir 4 árum. Þótt starfsmaður vegagerðarinnar fari daglega upp á öxi og meti hálku og sandberi, má hann ekki moka snjó nema einu sinni í viku. Margir fari hins vegar þessa hálkugildrum til að stytta sér leið. Matgæðingar flyktust að og smökkuðu íslensk osta, eggjapúns, sinnep og súrkál á matarhátíð á Hvanneyri í dag. Íslandsmeistaraverðlaun í matarhandverki voru veitt í fyrsta sinn. Komið sæl. Spillingarlögreglan í Namibíu handtók fyrrverandi sjávarútvegsráðherra landsins og einn kaupsýslumann í dag. Þegar rannsókninni hefur undið fram, vill embættið ná tali af eigendum Samherja og treystir á aðstoð íslenskra yfirvalda við það. Rannsókn á ætluðum mútugreiðslum Samherja til namibískra stjórnmála og áhrifamanna stendur sem hæsta ritra. Í dag handtók lögregla Bernhard S.H., fyrrverandi sjávarútvegsráðherra sem sagði af sér embætti í kjölfar umfjöllunar Kveiks og Stundarinnar, og kaupsýslumanninn Ricardo Gustavo. Þriggja leitað, það eru þeir sem kallaðir eru hákarlarnir í umfjöllun Kveiks. Saki Sjangala, fyrirverandi dómsmálaráðherra landsins, James Hadukulipi, fyrirverandi stjórnarformaður namibísku ríkisútgerðarinnar Fiskor, og frændans Tamson Fitti Hadukulipi, sem einnig tengdasonur sjávarútvegsráðherrans fyrirverandi. I will not say all of them are inside the country because I have no information about that, but the indications I get so far is that 2 of them could be inside the country. But in any case, we'll get them because there's no way that they cannot be arrested. We have already warrant of arrest that are ready for them, so we'll get them. This is a small world. Nóa vonast eftir góðri samvinnu við íslensk yfirvöld enda tegi málið anga sína víða. Þegar rannsókninni hefur undið fram, vill hann á tali af eigendum Samherja og treystir á að íslensk stjórnvöld veiti liðsinni. So we would want to speak to the authorities. We would want to speak also to the officials who are the owners of these companies. You know, I will not really say who and who at the moment. We may want to speak to a variety of people who can assist with the investigation. Because all what we want is to ensure that we get all the necessary information that can help us to expedite the finalization of this investigation. Margmenni kom saman til mótmælafundar á Austurvelli í dag. Stjórnarskrár félagið, Efling, Stéttafélag, Öryrkjabandalag Íslands, samtök kvenna nýja stjórnarskrá, Gagnsæi, samtök gegn spillingu voru meðal þeirra sem stóðu að fundinum. Yfirskriftin var lýðræði ekki auðræði, auðlindirnar í okkar hendur. Fundarstjóri sagði óréttlæti þrífast í skjóli úreltrar stjórnarskrár og pólitískar spillingar. Og ég er bara mjög vongóð það að nú náist kannski loksins breytingar. Og að þessi samstæði sem var hér í dag á Austurvelli sýnir ráðamönnum okkar að það er ekki þannig að þau geti hunsað þessa þjóðarkaupgreiðslu og það er ekki þannig að þessi þetta hunsað þá kröfum að sjávarútvegsráðherra segja að sér. Og það er heldur ekki þannig að sú krafa verði hunsuð að arður auðlinda okkar Íslendinga renni okkar sameiginlegu sjóði. Ég vil bara skipta alveg pólitíkinni í landinu. Alla þessa aðila út. Stjórnmálaflokkarnir allir að mála hjá fjármagnseigendum. Flokkanir og meðan það þá er ekki vona góðu. Mætti segja að þessi kornin sem vildi mælinni, hann búin að fyllast marga oft áður, held ég. Hringdi ráðherra ykkur þegar þið voruð á bannir. Þegar spurning, hringdi ráðherra í konuna sem kastað var í ruslið fyrir nokkrum vikum síðan, óléttu konuna sem var pínt og smánuð, rakin í burtu, allt í konuna fæða barn. Hringdi ráðherra í hana til að spyrja hvernig henni liði. Eins og ræðumaðurinn er að telja upp og þá er þetta bara enn eitt
spillingar klúður máli sem er að opinberast fyrir augunum okkur og það er Já, mann eiginlega bara orða vant, þannig að ég láti bara skiltið tala. Sjávarútrúsir á þeirra er spiltur, bara þetta land er að fara til fjandars. Og þau geta gleymt í Alþingi að halda þetta hverfi, að halda við gefumst upp eða halda þess að þetta þegi þetta í kap, það mun ekki gerast. Formaður Framsóknarflokksins sagði á miðstjórnarfundi flokksins í dag að kvótakerfið hafi ekki verið búið til svo nokkrir gætu orðið ofurríkir. Tímabundin úthlutun kvóta sé forsenda sáttar íslenskan sjávarútveg. Það var þétt setið á haustfundi miðstjórnar Framsóknarflokksins í Hofi á Akureyri í dag. Sigurður Ingi Jóhannsson, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra, ræddi meðal annars samherjamálið í formannsræðu sinni. Fólk er eðlilega reitt yfir þessu framferði stórfyrirtækis sem eins og það birtist í umfjölluninni en ekki hvað síst yfir þeim aðstöðumun sem stórfyrirtæki og almenningur búa við. Kvótakerfið var ekki búið til svo nokkrir einstaklingar gætu orðið ofríkir. Hann sagði að þegar kvótakerfinu var komið á, hefði engum dottið í hug að árið 2019 yrðu fá fyrirtæki komið með svo stóran hlut kvótans og farin að banka í hámarkstækið. Hann hefði sem sjávarútvegsráðherra fyrir 4 árum lagt í vinnu við nýtt frumvarp stjórn fiskveiða sem var stöðvað af sjálfstæðisflokknum sem fer með málefni sjávarútvegsins núna. Það frumvarp fól í sér að sjávarútvegsfyrirtækin gerðu samning kvótann til ákveðins tíma, reyndar 23 ára, með fyrirsjáaleika framlengingu. Kerfi sem myndi undirstrika eign þjóðarinnar á auðlindinni en sama tíma gæfi sjávarútvegsfyrirtækjunum tækifæri til langtíma hugsunar og býr til fyrirsjáaleika. Frumvarpið komst ekki inn til þingsins vegna mikillar andstöðu þáverandi samstarfsflokks. Ég tel að grunnur að sáttum sjávarútveginn felist í þessu frumvarpi og því að lækka hámark kvótaþaksins, bæði í heildarafla heimildunum og einnig í einstökum tegundum og vinna þannig að aukinni dreifingu kvótans. Það þarf líka að skilgreina og vera með skynsamlega og á mannamáli hvað það þýðir að vera tengdir aðilar. Hann sagði að bankahrunið, Panamaskjölin og samherjumálið hefðu valdið því að mörgum fyndist kerfið á Íslandi máttvana og gagnrýndi raddir ofvaxnar eftirlitsstofnanir og íþyngjandi kerfi. Því markaðurinn þarf jú ekki eftirlit, hann sér sig sjálfur. Þennan söng heyrðum við á árunum fyrir efnahagshrunið. Segir ekki einhver staðar að skilgreiningin á brjálæði sé að gera sömu mistökin aftur og aftur. Að meðan tekist þér á sölu opíóíða fyrir dómstólum í Bandaríkjunum bandarískt lyfjafyrirtæki sakað að beita sömu meðlum við markaðsetningu opíóíða í Kína. Starfsmenn lyfjafyrirtækisins voru látnir dulbúa sem læknar til að nálgast viðskiptavini. Purdue Pharma eitt þeirra bandarísku lyfjafyrirtækja sem nú standa í ströngu fyrir dómstólum víða Bandaríkin. Ásökuðu að eiga stóran þátt í útbreiðslu opíóíða, lyfseðilskyldra ávanabindandi verkjalyfja. Neysla þeirra hefur aukist svo mjög þar vestra að Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hefur lýst yfir neyðarástandi í málaflokknum. Vegna þessa var Purdue Pharma lýst gjaldþrota í september, en það sem kannski færri vita að á meðan hallar undan fæti í heimalandinu, róa eigendur Purdue Pharma og önnur mið, nánar tiltekið Kína. Í fréttaskýringu AP fréttastofunar kemur fram að fyrirtækið Mundi Pharma, sem líkt og Purdue Pharma í eigu bandarísku Sackler fjölskyldunar, hefur staðið fyrir umfangsmiklum aðgerðum til að hasla sér völl í Kína. Í kynningarefni sem starfsfólki fyrirtækisins var gert að auglýsa kemur fram að Oxycontin sé mun minna ávanabindandi en önnur sambærileg verkjalyf. Það sami málflutningur og var hrakinn fyrir dómi í Bandaríkjunum fyrir meira en áratug síðan. So Shani, gongsu de patient gaosu woman, ta de chengning lu shi xiao yu 1/3. Fyrirverandi starfsmenn Mundi Pharma lýsa því að öllum meðölum hafi verið beitt til að ná nýjum viðskiptavinum. Allt frá því að útbúa varning, mertan Oxycontin í bak og fyrir, yfir því að starfsmenn hafi dulbúið sig sem lækna og rætt við sjúklinga á spítölum. Sackler fjölskyldan vildi ekki tjá sig málið við AP fréttastofuna. Snjór sjaldan hreinsaður af veginum öxi og umferðin þjappar honum niður svo úr verður hálkugildra.
Rekstrastjóri hjá Vegagerðinni vill rýmka mokstursheimild og halda veginum opnum lengur. Hann styttir hringveginn 70 km. Á Öxi milli Egilsstaða og Djúpavogs eru minni líkur á því að mæta mokstursbíl en á öðrum fjallvegum Austurlands. Þetta ekki þjóðvegur 1, en vinsælasta leiðin svæðið á sumrin og tilstendur að gera heilsársveg. Á meðan beðir eftir því lokast Öxi oft í fyrstu snjóþyngslum. En fram að því vetrarumferðin 60 til 100 bílar á dag og ástandið getur orðið varasamt. Stundum eru aðstæður hér á Öxi þannig að snjórinn lítill en treðst niður og myndar hálku skel. Vegagerðin má bara moka einu sinni í viku í nóvember og desember en þarf að koma daglega að skoða hálkuna og sanda í brekkunum. Á Djúpavogi standa moksturstæki verktaka óhreyfð. Sveitarstjórnarmenn þar og á Fljótsdalshéraði hafa þrýst á aukna vetrarþjónustu og nú hafa þessi sveitarfélög með Öxi sín á milli samþykkt sameiningu. Með tiltölulega litlum tilkostnaði og með því að ryðja veginn jafnóðum og snjóar þarna, það snjóar ekki mikið og hefur ekki gert undanfarin ár, þá væri eins og við segjum með mjög litlum tilkostnaði hægt að halda veginum opnum. Meðan hægt að opna bara með bíl, þá var þetta nú ekki stór kostnaður. Það svona ferð hérna yfir og með því að sandbera svona 100 skall, ferðin. Þá fram og tilbaka? Já. Reynir Gunnarsson hjá Vegagerðinni á Höfn hefur Öxi á sinni könnu. Hann getur sett á einstaka aukaferðir og hefur reynt að fá moksturinn aukin að vori og hausti en lítið orðið ágengt. Við erum nú bundir af því að vera með þarna gereglu sem farið eftir og það opnað einu sinni viku þegar menn snjóléttir. Þyrfti kannski að rýmka þetta meira því að ávinningurinn hérna fara yfir það mikil, styttingin það mikil. Að það mjög mikið þrýstingur á að komast þessa leið. Það náttúrulega myndi breyta því fyrir þá sem hér búa, það styttra upp í Egilsstaði þangað sem við sækjum þjónustu og fyrir almenna vegfærendur og ferðafólk þá myndi þetta náttúrulega stytta leiðina 70 km. Og það ábyrgðarhluti að stefna fólkið þarna upp sem óvant í að aka í hálku og snjó eins og núna. Meðan að ekki vond veður og ekki mikil snjór þá hægt að vera með þetta öruggara fyrir umferðina og bara hálku og annað að gera. 39 fórust í aurskriðum í Keníu og Tansaníu í dag. Mikil úrkoma á flóð hafa verið í austanverðri Afríku síðustu vikur. 29 fórust í Keníu þegar skriður féllu á heimili. 10 drukknuðu í Tansaníu þegar á flæddi við bakka sína. Rauði krossinn þar í landi hefur gefið út að ekki sé útilokað að fleiri hafi farist. Hátt í milljón manns í Suður Súdan gætu þurft að flýja vegna veðursins og sömu sögur að segja að fjölda fólks í Sómalíu. Flóð er ekki óalgeng á þessum slóðum. Vísindamenn segja að vegna þess hve hlýr sjórinn núna, sé uppgufun meiri og úrkoma því meiri en vanalega. Snjalltækni verður brátt beitt til að bæta líðan hjartveikra. Íslenskir læknar vinna nú að gera smáforrit sem á að hjálpa fólki að halda sig á beinubrautinni, taka lyfin á réttum tíma, hreyfa sig reglulega og borða hollan mat. Flestir vita að útiveran aldeilis af hinu góða og lykillinn að góðri heilsu regluleg og rösk hreyfing og svo náttúrulega holt og gott mataræði. Jú, en það bara svo erfitt að rífa sig upp úr sófanum, frá símanum og drífa sig út að ganga. En örvæntið ekki, það eru tveir hjartalæknar sem telja sig að hafa fundið ráð við þessu. Þeir leggja mikla áherslu á forvarnir við hjartasjúkdómum og að færa fólki auki vald yfir heilsu sinni. Það sé að við sem einstaklingar fáum fleiri tól til að sinna okkar heilsu í daglegu lífi en ekki inn á stofnunum. Og eina þeim leiðum þá tækni, heilbrigðistækni, eins og við séð í öðrum geirum, bara eins og í bankageiranum, þar sem fólk sinni sinni bankaþjónustu miklu meira heima, heldur en inn á útibúum eins og áður var. Snjalltækni og smá forrit geti verið áhrifarík leið til að ná til fólks. Með þessum hætti að þá getum við náð til miklu fleiri, við getum verið með miklu tíðari skilaboð, meira aðhald, þannig að við Tryggvi teljum að þetta sé svona framtíðin í að koma þessum ofbóðslega mikilvægu skilaboðum til skila. Smáforritið í þróun og verið þannig og garði gert að það hvetur fólk til að hreyfa sig, halda sér reyklusu og stefna í kjörþyngd. Þá verða veittar ráðleggingar mataræði og svefn. Einnig ýmis heilsufarsmarkmið eins og blóðþrýsting, blóðfitu og blóðsykur. Þá hjálpar það fólki að muna eftir að taka inn lífin sín. Hvenær búistu við að þetta verði komið í notkun? Já, við vonumst til þess að geta notað þetta hérna með hjartadeildinu og íslenskum hjarta- og æðasjúklingum á næsta ári.
Andrés Bretaprins ætlar að flytja einkaskrifstofu sína úr Buckingham-höll. Þetta var ákveðið eftir viðtal sem hann veitti breska ríkisútvarpinu í síðustu viku og hefur vakið mikla athygli. Ekki síst fyrir slælega frammistöðu prinsins. Andrés Prins hefur síðan 2014 haft á sínum snærum fyrirtækið Pits at Palace sem vettvangur fyrir frumkvöðla til að sækja námskeið og hittast og sömuleiðis til að komast í kynni við mögulega leiðbeinendur og styrtaraðila. Frá því var greint í vikunni að prinsinn hafi dregið sig í hlé frá öllum opinberum skyldum. Hann ætlar þó að halda áfram með frumkvöðlavettvanginn og því undirbýr hann nú flutning á einkaskrifstofunni sinni úr Buckingham höll. Prinsinn hefur verið ásakaður að hafa misnotað 17 ára stúlku síðustu aldamót. Hann kynntist henni gegnum vinsinn, bandaríska barnanýðingin og milljarðamæringin Jeffrey Epstein. Í viðtalinu var hann spurður út í brotin og vinskap sín við Epstein og þótti ekki trúverðugur í svörum sínum. Prinsinn var verndari bæði konunglegu fílharmoníunar og London Metropolitan Háskólans en eftir viðtalið gegnir að þeim hlutverkum ekki lengur. Þá var tilkynnt í gær að Barclaybankinn hefði hætt stuðningi við Pits at Palace verkefni prinsins. Annan desember sýnir breska ríkisútvarpið viðtal við konuna sem sakar prinsinn brot gegn sér þegar hún var 17 ára. Kórist kimchi, pesto, ástar, kjöt og hunang, allt framleitt á Íslandi, var til kynningar og sölu og matarhátíð á Hvanneyri í dag. Verðlaun voru veitt í Askinum, fyrstu Íslandsmeistarakeppninni í matarhandverki. Nóg var af allskyns kræsingum á Hvanneyri í dag þar sem matarhandverksfólk sýndi afurðir sínar og keppti til verðlauna í Askinum, fyrstu Íslandsmeistarakeppninni í matarhandverki. Hátíðin hluti af veislu á Vesturlandi, matardagskrá sem hefur staðið yfir í landshlutanum. Hugmyndin kviknaði fyrir tveimur árum. Við svona erum búin að vera að melta þetta með okkur og ákvæðum svo bara að láta slag standa og fara í samstarf og fá þessa aðila með okkur, Matís og þá Matarauð Íslands. Yfir 130 vörur voru sendar til keppni í Askinum, þar sem verðlaun voru veitt í 10 flokkum. Og erum að veita hérna verðlaun í dag í þessu og það eru minnst okkur 22 aðilar sem fá verðlaun. Það eru sumir að fá í fleiri en einu flokki og þetta er bara mjög skemmtilegt og margt sem hefur komið bara upp úr pottunum sem við vissum ekki að væri eins og til. Þannig að það var mjög gaman hjá dómurunum að smakka. Í reglum Asksinn segir að matarhandverk einkennist af einstöku bragði, gæðum og ímynd og það sé hægt að rekja uppruna þess. Guðbrandur Garðarsson hlaut gullverðlaun í flokknum fiskur og sjávarfang. Þetta er söl, breiðaverið, grilltu til með fennir og annað við verkferðlana í leyndamál, að sjá brú. Gaman að sjá að það eru góðar undirtektir, dómur líkar, fólki sem kemur á veitingastæðin líkar þetta vel. Þannig að við höfum svona smá plattform þar að prófa hlutin á fólkinu sem kemur til okkar. Þannig að, jú, mjög gott að gera. Bandaríska söngkonan Beyoncé Knowles verður heiðruð með glæsilegri tónleikadagskrá í hátíðasal FIH í kvöld þegar nemendur í menntaskóla í tónlist flytja öll hennar helstu lög. Framkoma 11 söngvarar og 10 manna hljómsveit. Jóhann Bjarni Kolbeinsson er í hátíðasalnum. Jóhann Bjarni, er alltaf verið klárt? Já, heldur betur, enda er ekki nema um það bil 40 mínútur þangað til að þessir merkilegu tónleikar hefjast og hér hjá mér eru tvö þeirra sem að koma fram á þessum tónleikum í kvöld. Ef við byrjum að þeirra hana, hversu er það að heiðra Beyoncé Knowles? Hún er alltaf bara Queen Bee og það er engin önnur en hún sem að gerir svona krefjandi og skemmtilega tónlist og það er virkilega mikil áskorun fyrir okkur sem söngvara og hljóðfaraleikara að fá að feta í fótspor hennar. Þannig að það er erfitt að feta í fótspor og syngja Beyoncé. Já, ég myndi segja það alveg klárlega en virkilega lærdómsríkt. Hvernig farið þið að því? Stífum æfingum. Við erum búin að æfa mjög stíft síðan bara í byrjun október. Þannig að það er bara búið að vera mikil keisla. Þetta eru 10 söngkonur sem að koma fram inn í kvöld. Einn söngvari, Jóel, hvert þitt hlutverk? Ert þú Jay-Z? Hvað sér, hver er það? Nei. Jay-Z, hann eigin maður Beyoncé? Já, nei, veistu, ég er ekki hann. Ég gæti samt orðið nýja Beyoncé, hvað veit maður? Þannig að þú syngur bara Crazy in Love eins og stelpunnar? Kannski bara. Einmitt, og það eru tónleikar í kvöld, ekki satt, og á morgun? Já, heldur betur. Klukkan 8 í kvöld og annað kvöld og það er frítt inn. Bara allir að mæta. Einmitt það, hérna getum við nokkuð fengið eitt tóndæmi, hvernig væri til dæmis bara single ladies? All the single ladies, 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 the bunch of men's up, oh, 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 oh,
Það vil eru glæðir sjá meira þessu frekar heldur en að vita hvernig veðri verður næstu dag. En það verður nú ruslag átt yfirleitt 3-10 metrar á sekundu. Léttir til vestanvert landi í fyrramálið en áfram verður þungbúið og dálítið slitað rigning austanlands. Hiti verður á bilinu 0-5 stig en víða vægt frost inn til landsins. Sigur Jónsson veðurfræðingur hann ætlar að fara nánar yfir veðri á loknum íþróttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Kraftlyftingamaðurinn Julian J.K. Johansson bætti sitt eigið heimsmeti rétt stöðuliftu á HM í kraftlyftingum í Dubai í dag. Íslenska kvennalandsliðið í handbolta vann Færeyjar í vináttuleik á Ásvöllum í Hafnarfirði. Portugalinn José Mourinho byrjar vel með Tottenham í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og Mikaela Shiffrin vann sinn 41. sigur í Svíi á heimsbikarnum í Alpagreinum í dag. Og það var helst í þessum fréttatíma að fyrirverandi sjávarútvegsráðherra Namibíu var handtekinn í dag vegna samherjamálsins og handtöku skipun gefin út á hendur svokölluðum hákörlum. Yfirmaður namibísku spillingalögreglunnar treystir á liðsinni íslenskra yfirvalda við að ná tali af stjórnendum samherja. Fjöldi fólks kom saman til mótmælafundar á Austurvelli í dag. Kröfur fundarins voru að sjávarútvegsráðherra segði af sér, ný stjórnarskrá yrði lögfest og að arður af nýtingu auðlinda renni í sjóði almennings. Grunnur að sátt sjávarútvegsins felst í tímamörkum á kvótaúthlutun, þetta segir formaður Framsóknarflokksins, en sjálfstæðisflokkurinn hafi stöðvað frumvarp hans þess efnis fyrir 4 árum. Þótt starfsmaður vegagerðarinnar fari daglega upp á Öxi og meti hálku og sandberi, þá má hann ekki moka snjónu með einu sinni í viku. Margir fari hins vegar þessa hálku gildru til að stytta sér leið. Og matgæðingar flyktust að og smökkuðu íslenska osta, eggjapúns, sinneb og súrkál á matarhátíð á Hvanneyri í dag. Íslandsmeistara verðlaun í matarhandverki voru þar veitt í fyrsta sinn. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og vefurinn rúv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að hægt að horfa þennan fréttatíma í rúv appinu. Hafið það gott og verið sæl. Á rúf í kvöld. Það svo mikið ef þú ert ungur að gera tónlist í dag, þá ertu bara